Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Selamat hari Minggu. Adorang sota mulai ibadah ta. Perjolo mahita martang yang nahohom di baga sarohata martangi yang mahita. Amin. Mari di mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amen. Songonodo ninna Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinodang maho, ay naroma na manodangiho, jala hamuliaon ni Jehovah, besar di atasmu. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama namarasi roha, hudok hami mauliate tuho, sian nasa rohanami, ala di jauho hami sian hahulomon tu hati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai raja ito dimna badiai mahami, asalam gadda hapor sion nami, jala asalam badia parangenami, unang marlidang binahin ni portibion, asa saat hamirap doho akkana porsea di guarmu, tu hangoluan na sorasuda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Asam namamu
Patangi homa pati ni debata di minggutta sadarion imana tarsurat di 2 Korintus biddu 10 ayat 10 seda. Ope aliak kadongan sai lasma rohamuna sai olo mahamu patuguo jala apoan sadama pikiramuna radoti hamu madamei asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu olat nido sahakna atong rak mangidogugo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon nau bartu pati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu pati mi amen. Mari dehita. Tatopoti madosat tanagodangi tuado panni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosan pardengga basa doho jala rodi saleleng-leleng na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jok-jok do hami mardosa maradupon ho jala jok-jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam ale Tuhan Jehovah sai unang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaun nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosatta. Songo sitong na manguluahu ninna Tuhan Jehovah. Tungna solomodo rohakku mida hamatean ni parjahat. Nalomodo rohakku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikot dalanna asa mangulu ibana. Hasangapo madi debatana di Gijang. Amin. Mari dihita. Selas rohaku
epistel di minggutta sadarion, imana tarsura sia buku pesalmen, biddu 40, memuka sian ayat sada, saha tu onom, marsika soring mahita majaha. Puji-pujian marningo panupahion ni debata, ede sian sidapit. Jala dienet ahu tu gijang sian godung halonongan, sian dore napil hot, jala di pajongjong totu tu atas ni doluk batu, marsi hoho lakaku di bahen. Martua mabawa nama bahe Jehovah haposanna, jala naso olo marbalik paihutos sigijang roha, akan apa ula-ula gabus, aya onom rak mahita. Torok do akka halonganga doho ak pasyakap dibain ho kumokop hami, ali Jehovah di bataku, dang tarpa jojor tuho, nang penaeng har baruton hau, dang tarpa jojor tahe di bahen torokna, olak nido sahakna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Tahatidakko maha porsiaut tai, song na hinatindakko ni dongatta saha porsiaut di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mau palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabea siaton di perbadia andorang soa bubuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Natua tu banua toru dung ditanom. Namula mangolu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo lau hundul tu siam di debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana paima mula sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu do namate. Au porsea di ton di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akka nabadia, doho di hasesan ni dosa, doho di hataina mandok, mula mangolu sogot daging ni halak naung mate, doho di angoluan na sora suda. Amin. Tabege kor sian ina Hanna diuduti madoho kor ina Esther.
tabege matiting namarragam di minggutta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hut matiting namarragam di Minggu 12 Januari 2025. Naparjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu parjolo dung Epifanias. Topik minggu disuruh makatidakon hata ni debata. 2. Kelompok kor tu hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 jam 7.30 WIB ima gabungan ina, gabungan ama, rena. Tolu ibadah minggu pukul 7.30 WIB, ibadah minggu 7.30 WIB di tanggal 10 Januari 2025 nanangro kita memakai bahasa Indonesia. 4. Amplop diakoni sosial. Di hari Minggu sadarion tapatu pado papungu amplop diakoni sosial tapasahat mai annot ditiki papungu pelean paduahon. 5. Paborhaton dohot pangojakon pareses pelantikan MPSD dohot Badan Audit Distrik. Di Minggutta sadarion di patupado acara Paborhaton Pareses HKBP Distrik 28 De Boskap Padita Nexon M Simanjuntak MTH periode 2020 saat 2024. Napidda tugas pelayanan Gabe Pareses HKBP Distrik 18 Jabar Tekdi dohot mangojakkon Padita Ridoi Batubara STH PDK Gabe Pareses HKBP Distrik 20 De Boskap laos diuduti pelantikan MPSD dohot Badan Audit Distrik. Acara dipatupa di HKBP Cinere, Resort Cinere, niuluhon ni Kepala Departemen Marturia Pendeta Bernard Manik MTH. Borhat do Padita Resota Maddohoti Ulauning. Onom Sermon Parhalado Mamuka hari Kamis tanggal 16 Januari 2025 nunga dimulai Sermon Parhalado di tahun 2025 on. Husungguli hami matu sude Parhalado asareta madohoti sermoni masuk pukul 10 WIB. 7. Rapat Huria di hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 Patupaut tama rapat huria lao mangarang-rangi dohot manotopon program dohot anggaran huria tahun 2025. Hobbar tudos ni rohani Parhalado mangihuton aturan peraturan ni huriata asa lebih efektif jala efisien parrapotoni gabe ditotopon ma ia nadohot tu rapoti ima perwakilan ni ganup sektor dohot kategorial naniudang ni huria marhite surat undangan domu tu pelaksanaan ni rapot huria di hari Minggu tanggal 10 Januari 2025 nanangro. Hupaboto kami ma holan sahali do tapa masa permingguan sadari masuk jam 7.30 WIB masih pabuam mahita tuaka dongata sahuria. Ruas Nabaru Pawaluhon Ruas Nabaru mulai di Minggutta sadarion nunga gabe ruas ni huriata ima sahalak naposo Rensius Jonathan Jayadi Siregar naung malua di huriata di tanggal 20 Desember 2024 alamat Jati Jajar Sada RT 05 RW 04 masuk tu sektor Bethlehem. Paduahon keluarga Ivan Aula Utama Manik Elizabeth Carolina Borusi Matupang alamat Jalan Tower nomor 47B RT 03 RW 0 Sia masuk tu sektor Betania.
molo marminggu do nasida asa jongjong ma. Mauliate. Napasiahon torop ni ruas nama dohoti permingguon tanggal 5 Januari 2025 676 halak. Ruas nama ulang tahun kelahiran 33 halak, ulang tahun pernikahan 10 walu keluarga, Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 tolu 1 sia Januari 2025 hatani debata napasikopon lasni roha muna tersurat di Yohanes 15 ayat 7 molomia kamu di bagasa nau jala molomian hataki di bagasa kamu jupak kamu do manang dia pe dipangido rohamuna 10 sada pelean iuran diakoni sosial huria torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 tolu keluarga godangna 2.125 rupiah 10 pelean bulanan manang tahunan torop napasahaton pelea bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 kepala keluarga godangna 2.500 rupiah mauliate ma di pasahat huriata tusude ruas nang pasahaton pelea bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Januari 2025 tuakan aso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulanan tuhuria marhite parhalado sektor tabe 10 tolu ralat pelea bulanan dohot diakoni sosial sian keluarga sinaga borusagala sektor Betania tersurat Mei saat Desember 2024 saat kosna September saat Desember 2024 10 keuangan huria tuhuria 8.386.400 rupiah pembangunan 1.140.625 rupiah sentralisasi manang tu pusat 10.400.475 rupiah jumlah seluruhnya 20.144.500 rupiah molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu tuhatta ma peleani bain sangap di goarna mauliate. Tabigi makorsian ama salom.
Maredde mahita, huhu papungu pelias sadaa sadabi. Dari
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Tajaloma hata ni debata di minggu tasadarion. Na dienet sian buku ulaun ni apostel. Biduwalu ayat 14 sahatro di ayat 25. Takas mata pahihut-ihut songonoma didok disi. Alai dung dibege akka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hata ni debata disuruh nasida ma si Petrus doho si Johannes manopot nasida tua ma nasida ditangyak koma akka dongani asa di jalo todi parbadia aidang do pesonggop todi manang tuise nasida asal terdiri do nasida tu bagasan goar ni Tuhan Yesus. Jadi mga pehot tangam ma aposteli tu nasida. Gabe di jalo ma todi parbadia. Alai dung di ida si Simon akka aposteli mga lehon todi parbadia merhite sian na mga pehot tangan Roma ibana mabuan hepeng tu nasida. Di dogma lehok kamu mahuaso si songoni nang tuahu asa majalo todi parbadia halak ia hua pehon tangaku tu ibana. Alai didok si Petrus ma madok ibana. Mago maho rabdoho perakmi. Ai diripuho tartuhor si lehon-lehon ni debata marhite-hite hepeng. Dang parjabar manang partohap ho di hataon. Aidang nabonar roham maradupon debata. Ipe pauba maroham sian hajahatommi. Dungi pangido matutuhani anggia tarasesa tahi-tahi ni roham. Ay huida dodo roham di bagasan pogu napait ni ihotan ni hageduhon. Alay ni nasisimonima mangalusi. Tangyakon hamuma au tutuhani. Asa unang songgop tuau nanidok munay. Asa dung di hati dakon jala di hatahon hata ni Tuhani. Mulak ma anggo nasida tu Jerusalem. Laos di baritahod dope barita naulii. Ditorop huta na diluat Samaria. Ido sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Kupikir tapay hutihu do na masa mulai tanggal 7 Januari nasalpo. Masa do kebakaran di Los Angeles na mencapai puluhan ribu hektar nahona tutung manang terbakar luas jala didok adong lobi sian sia ribu bangunan manang jabu na terbakar. Sahak do tu dua lobi sian 200.000 halak na dievakuasi alani hagorani manang kebakarani. Jala dihitung-hitung ditaksir hampir 2.430 triliun kerugian alani kebakaran namasai. Di tonga-tongan ni kebakaran ini adong dosa da barita narosian sahalak jutawan Los Angeles na margoar Kate Wasserman. Jadi marhite pesan ni si Kate Wasserman di laman sosial ni Ibana, godang do hujatan narotu Ibana, godang do aka kritikan nasahat Ibana. Ala di pesan na binahin ni si Kate Wasserman, idok Ibana moloadong aka petugas pemadam kebakaran na olo majaga jabuku imana di daerah Pasifik Palisades hubayar pe sadia petaho indeban. Di tonga-tonga ni situasi na hiruk pikuk sinakkaningani muncul sahalak jutawan Kate Wasserman na hola mamikir hojabu nasadiri doho diri nasadiri.
Ini melukai banyak hati orang-orang pada saat itu, sehingga dia dihujat habis-habisan di media sosialnya. Mengatakan, engkau sungguh tega. Kau mau nyewa semua petugas pemadam kebakaran swasta hanya untuk menjaga rumahmu. Pada saat yang bersamaan semua rumah di sekeliling rumah dia sudah habis terbakar. Dungi di dok ibana. Ya ho dievakuasi ho keluargam. Hapi disuruh ho jala dibayar ho halak lau menjaga jabum. Asa doho nasida mati terbakar diinganani. Jadi holan dirina dipikiri ibana, holan alani hepeng nagodang di ibana. Tentu pangalah si songonon nabui torup do masa tak adopi di tengah-tengah di ngulut tahun sahatu partikianon, di mana ada banyak orang yang menganggap bahwa uang dapat membeli segala sesuatu. Tetapi ketahuilah, uang bukan segalanya. Kalaupun segala sesuatu boleh dibeli dengan uang, tetapi sekali lagi ketahuilah, uang bukan segalanya. Diturpuk jamitata sadarion hepeng pe tetap mabain sada gabe masalah di tonga-tonga ni pelayanan. Didok gabe muruk situ tu si Petrus doho si Yohanes. Alani hata ni sahalak namargoar si Simon. Sahalak namargoar si Simonon tukang sihir di Samaria. Horoa nagodang do hepeng di si Simonotong. Jala didok disi nga masuk ibana gabe Kristen, nga terdi di sisi mono gabe Kristen di text on jalan nagodang hepengna ditiki di bereng ibana si Petrus dohot si Yohanes mga pehot tangan tusude halak Kristen na di Samaria gabe goktod di perbadia nasida di sido muncul hata ni si Simon nama dok di buan ibana hepengna idok bay majotong au boy mabay si songoni itu amon. Jadi dengan perkataan lain Simon sedang menyogok Petrus dan Yohanes. Dia berharap dia bisa juga menumpangkan tangan di atas orang-orang yang ada di Samaria. Lalu dia dipenuhi oleh Roh Kudus. Dia menganggap dengan duitnya yang banyak itu dia dapat membeli karunia Allah. Saya dipikiri mana do boy tu horon nasi lehon-lehon ni debata. Alani ido muruk situ tu si Petrus madok mago maho doho perakmi aidang tartuhor ho si lehon-lehon ni debata. Tidak dapat dibeli dengan uang, tidak dapat disogok untuk mendapatkan kasih karunia dari Tuhan Allah. Jadi si Simonon masuk gabe Kristen itu buah pemberitaan Injil yang dibawa oleh Filipus on dang apostel ale sahalak sian pitu diaken nahya dipilit laho mangurupi pelayanan tu akan apogos na mabalu dohot anak yatim piatu. Si Filipus on sebenarnya tinggal di Jerusalem piado. Alani pangalileon ni si Saulus dohot alani pangalileon ya kahala nama kasogohon hala Kristen gabe marserak masuk dia kadiakeni termasuk Filipus ido parsahaan ni ibana sahatu Samaria. Nah ketika dia di Samaria dang gabe sobuti ibana gabe mabiar laho mabaritahon taringot tu Yesus Kristus alai marbarita nauli do si Simon di Samaria disima gabe adong torop halak Samaria olo gabe Kristen itangihon nasida hatai jala masuk gabe Kristen dididi di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Taboto takas molo Samaria Taboto takas molo Samariaon ima Israel Utara na bergabung dohot aka bangso ni debata. Jadi hiado poca Israel Raya gabe dua, Israel Selatan Oman no Jahudi, Israel Utara Israel Utara roharon.
Cek, cek. Tes, tes, 1, 2. Tes, 1, 2. Baik, kutut tiup apa masuk ngono? Baru cara nate. Tes, 1, 2. Tes, 1, 2. Ya. Israel utara iman bersinggungan dohot aka bangsa na asing oman non naginoran nagabe Samaria. Ido ubainna Israel selatan manang Yahudi gabe marmusu doanongan dohot Samaria. Nah, Filipus marbarita nauli di Samaria. Gabe godang mahalak Samaria masuk gabe Kristen. Termasuk masih Simon ima sahalak tukang sihir senakaningani. Alai satiki holad didi donasida so ginuhan ito di perbadia dope. Ido ubanan no gabe Rosi Petrus dungi Rosi Johannes tu Samaria laho mamaritahon barita nauli huhut laho menumpangkan tangan tu nasida saluhun. Di hamuna kamana minanami sian barita ido tabereng takas bahwa ulaun pamaritahon taringo tu Yesus gabe sada ulaun wajib doi disudi aka na persea. Setiap orang percaya atau setiap orang Kristen dipanggil tidak hanya menjadi pengikut Kristus tapi sekaligus sebagai pekabar Injil, mengabarkan kabar tentang Kristus di tengah-tengah dunia ini supaya semua orang mengenalnya dan percaya kepadanya. Jadi Injil itu disebarkan tanpa batas tapi kepada semua orang di sude suku, di sude home, di sude bangsa ikon makapot marhatopoton Yesus Kristus si Tuhan jala makatidakon hatani debata di tongah-tongah ni ngolun. Omma nagabe odolan ni topik di mingguta sadarion. Disuruh hita makatidakon hatani debata. Di hata Indonesia di dok diutus untuk memberitakan firman. Isedona diutus na sudah hita halak Kristen. Jadi tanggung jawab ni sudah halak Kristen do disuruh laho mamaritahon hatani debata. Sebenarnya hatani Tuhan Yesus yang awal pengatakas sada mandat doi di lehon tu akan naporsea. Di dokdo tu halak naporseai na di Injil Matius pasal 20 walu di ayat 10 sia satu ayat 20a. Laho mahamu tu lihat portibion podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goarni ama anak dohot todi parbadia. Laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahata naung hupatikon Tuhan. Asa tu hita saluh nana pungodon waing hataon disuruh hita laho mamaritahon hatani debata. Alani ima kamanginang adong matolu poin nabui si peopotta molo disuruh hita laho makatidakon hatani debata di portibion. Na parjolo sahali ima rade bersedia moloro parsuruon itu hitan waing dipangido dosia kita haradeon. Molo didok apostol Paulus jami tahun hatai hajong jokon ditiki naune manang soune picang paingot apoi marhite-hite nasalabas ni roha dohot pamodayon. Beritakanlah firman siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah, tegurlah dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. Di 2 Timotius 4 ayat 2. Si Filipus tungpe satiki lagi berduka doi mana alamate si Stefanus dongan nadiaken. Stefanus meninggal dilempari dengan batu disaksikan oleh Saulus karena pemberitaan tentang Kristus. Maka pada saat itu Filipus sedang berduka sebenarnya. Dia berduka atas kematian Stefanus teman kerjanya. Alai tungpe di bagasan habot ni roha ibana tongdo diulahon ibana laho makatidakon hatani debata manang tu dia pe ibana borhat. Dungi di hati dako si Filipus do hatani debata doho tu tukang sihir
imasi Simon sinakaningani. Tukang sihir pada saat itu adalah bagian komunitas orang yang ini enggak mungkin mau bertobat. Alai tung pedang mungkin bertobat menurut penilaian ni manusia. Lau dosi Filipus marbarita nauli tu si. Pasahaton hatani debata tu si. Gak bisa ada parsiajara do tuhita ka manginang. Molo pe saya ta podai, saya ta ajari, saya ta jamitai, dang marnamu ba bangsoi, dang marnamu ba jolmai, sotungga be sota ulaho ni laho manguduti sa saliling ni ngolutta. Ale torus mata ulahon, ala taringo tu hasil ni pamaritahono ni, dang dihita, di debatado. Ido ubayan na say di doktu hita, mangula hita jolma, ala yang go jadina di debatado. Jadi baritahon hata ni debatai, termasuk tuh halak manang kelompok masyarakat na mungkin bebal, na mungkin jugul, na mungkin seolomuba ala debata sanggup do bahoni saluhuna. Dungi si Filipuso naka manginang hudok nakin di awal sahalak diaken doi bana. Dia bukan rasul. Sebenarnya tugas diaken hanya melayani orang miskin, janda dan yatim piatu. Tapi Filipus ini serasa masih kurang dalam tindakannya untuk memuliakan Tuhan, maka dia tetap melakukan pemberitaan Injil ketika dia ada di Samaria. Dia ingin berbuat lebih banyak untuk Tuhan. Sikap yang demikian yang harusnya kita bangun dalam bidang apapun yang kita kerjakan pada saat ini, peran apapun yang kita perankan saat ini. Kita harusnya memiliki keinginan untuk berbuat lebih banyak untuk Tuhan di bidang kita itu, di peran kita itu. Dungi si Filipuson, tung pedang boy ibana menumpangkan tangan, dang gabe mangotapi ibana lahu mamaritahon hatani debata. Tung pedang adong di ibana huasoi, ale totong do diulahon ibana lahu mamaritahon hatani debata. Tu sudah hitau mungkin dang dos karunia sileho-leho ni debata tu hita. Ale sodung gabe tabayan ni alasata somar barita nauli tu akan di humalia kita madok dakuboto makatai dakuboto marjamita dakuboto maridde dakuboto berorganisasi dohot lan akan asi ala Filipus pe di keterbatasan nai dang gabe so ibana laho mamaritahon hatani debata dung itabereng masih Petrus dohot si Johannes di dok dung terkabar tu nasida di Samaria ngai jalo be hatani debata jalanga di si Filipus jolma di si gabe Kristen dungi merpungu ma akar rasul ima 12 siseani di Jerusalem merpungu nasida dungi makatai ma atong bohama ta utus ma dongata lautu Samaria luar biasa na diutus dan anggota ketua na langsung Petrus rabdoh si Yohanes nasida na dua do diutus tu Samaria ditiki diutus punguani nasida na dua dang adong panudaan saotik pesian nasida tidak ada kata sangkalan sedikit pun dari mereka berdua ala langsung do didona kaningan tuat ma nasida ketika mereka diperintah diutus untuk pergi ke Samaria mereka berdua tanpa ada banyak dalih tanpa ada banyak alasan mereka langsung pergi ke Samaria dari Yerusalem. Nah boy dohono si Petrus do masa itor ketua turut tangan tu si ya hamu majoka na asing nenin na ibana boy do aledang adong didok dihatai itor tuat do ibana lautu Samaria mengadupi halak Samaria hudok nakaning halak Samariaon kelompok musuh ni bebuyutan ni Yahudi doon jadi ini Yahudi ini Samaria orang Yahudi sangat-sangat tidak mau bergaul dengan orang Samaria. Rela do halakon merdalan marhaliang asal maunang mamulus hutani halak Samariaon. Alam dianggap nasida holam maddegetano ni hutani oppe ngadohok nasida mardosa. Songoni ma perbedaan. Itu sebabnya ketika Yesus pergi ke sebuah sumur bertemu dengan seorang perempuan di Injil Yohanes, kan idok perempuan itu. Ai bahasa jalo ommu sianau si inumon ai au halak Samaria do ho halak Yahudi dang mar parsaoran halak Yahudi dohot halak Samaria itu adalah lanjutan keadaan masyarakat di mana saya sebut Yahudi dan Samaria sesungguhnya itu bermusuhan
alai tungpe tu musuna tu halak nasohina lomohon ni rohana ditongos si Petrus doho si Yohaneson lau do ibana dang gabe merdali manang beralasan ibana itorborha do ibana laho mangului adong haradeon radedo nasida borhat disuruh laho mamaritahon hatani debata rade om mana parjolo aka amanginang disuruh do hitaos sudena laho mamaritahon hatani debata di ngolutta alani i rade mahita dengan semua keberadaanmu dalam posisimu saat ini katakanlah ini aku Tuhan utuslah aku na paduahon na perlu si peopotta molo disuruh hita laho marbaritahon hatani debata ima martangiang molo tajaha ayat 15 hal pertama yang dilakukan oleh Petrus dan Yohanes setelah mereka tiba di Samaria adalah berdoa. Di ayat 15 tuat manasida ditangiakom doa manang tangiangon ido nagabe hagogoon ni apostol dang hagogoon na sadiri dang habisuhon na sadiri laho marbarita naulii alai debata sadiri do marhite todina ditikina sinonggopan ni todini debata nasida. Gereja bertumbuh sesungguhnya bukan karena para pendetanya, bukan karena para haladonya, bukan karena jemaatnya, bukan karena evangelis atau para misionaris, tetapi karena roh Tuhan, roh kudus turun atasnya. Alani itu di pertumbuhan doh perkembangan gereja, tunglam torok pehalak nama kasogohon halak Kristen, nama nutupi gereja, didok di sejarah gereja semakin dibabat, semakin merambat. Karena roh Tuhan yang bekerja di sana, bukan kehendak para majelis atau para evangelis atau misionaris, tapi Roh Kudus yang bekerja di sana untuk menumbuhkan gereja itu. Rikotia do tangiangon hanguluhonon ni hita jolma, laho mangulahon parsuruon ni debata imama maritahon hatan. Lumobi molodang tarbaik kita sahat tu inganan aka inganan pelayanan manang pos pelayanan manang aka inganan zending moloboy hita martangiang dison nga mangurupi hita di aka ulaun zending di tonga-tonga ni Portibio. Di tahun 1834 mate do dua halak misionaris di Tanah Batak di Lobu Pining ima Henry Laiman do Samuel Munson. Di tikidung sahat kabar ni namate na duaon tu omakna di Belanda martangiang do omak ni si Samuel Munson don Henry Lehman di Belanda. Isini tangiang na idokma Tuhan nunga mate anaki di Tanah Batak alai pos dorohaku tuho mudar ni dan yanako kunang durusi di Tanah Batak ima mudar nagabi benih menumbuhkan Injil Tanah Batak alani tongosma penginjil namanggatihon anaki si Samuel Munson dohot Henry Lehman. Tahun 1834 di negara yang berbeda di momen yang sama ketika ibu itu berdoa lahirlah Nommensen di Münster, Jerman. Ini kuasa doa. Martangiang ibana di Belanda maradopon yanakonna namate di Lobu Pining Tapanuli Utara. Pada saat yang bersamaan Tuhan menjawab doa itu di Münster, Jerman lahirlah Nommensen. Dia nanti akan meneruskan pelayanan Injil di daerah Tanah Batak. Adong dosa ada berita sahalak penginjil David Livingstone. Sebenarnya dia backgroundnya bukan pendeta, dia seorang medikal, ahli medis. Tapi ikut dalam sebuah misi penginjilan dari Scotland ke Afrika, dari Skotlandia ke Afrika. Pernah dia bercerita ketika dia kembali dari Afrika ke Skotlandia, bercerita si David Livingstone tu pengalamannya ketika dia di Afrika. Pernah satu saat ada kepala suku tidak suka dengannya, tidak suka dengan keberadaan David Livingstone, walau dia tenaga medis tapi memberitakan Kristus di sana, maka dia disurati akan datang ketua kepala suku itu
untuk membunuh David Livingstone di rumah di mana dia tinggal di Afrika. Singkat cerita, dia tidak jadi dibunuh. Dan kepala suku itu nanti masuk jadi Kristen. Nadung masuk kepala suku gabe Kristen, alanga sangat terjahani si David naing bunuhon ni kepala suku ibana, disukun si David ma kepala suku. Bukankah dulu kau berencana membunuhku di rumah ini? Kemudian kepala suku itu menjawab, "Ya betul." Lalu kenapa nggak jadi? Kata si David, "Sebenarnya jadi aku datang ke rumahmu ini. Aku datang, tapi aku ketakutan lari dengan semua anggotaku. Kenapa?" katanya. "Karena aku melihat di sekeliling rumahmu ada 39 manusia raksasa yang menjaga rumahmu. Maka kami lari. Itulah yang membuat kami tidak jadi membunuh." Ketika David menceritakan itu di Skotlandia, tiba-tiba sekretaris gerejanya langsung bertanya, "David, itu tanggal berapa dulunya?" Maka David merecall ingatannya, dia ingat, dia sebutkan tanggalnya. Lalu sekretaris gereja itu langsung membuka warta gereja, dia buka, ternyata di tanggal yang sama ada 39 jemaat di gereja Skotlandia berdoa untuk misi penginjilan di Afrika. Ini kuasa doa. Martangi yang 30 halak di Skotlandia, ape gabe boy paluahon si David Livingstone di Afrika, marhite nani idani kepala suku adong 30 halak manusia raksasa na menjaga iman. Ini kekuatan doa. Alani ido hudok na kaningan tangiang o macariko do tapeop laho mangulaho parsuruon ni debata mamaritahon hatani debata. Hupaingot sahalinai ditiki dibayan opui eporus HKBP pendeta Dr. Victor Tinambunan di tanggal 2 Januari resolusi 2025 seluruh pangula nogo tiki bebas rokok di hatorangan nai takas doi dok. Aidang terjalo sasahalaki mabay jamita ala ni namar sigaret asa dapo inspirasi ninna. Jadi jolo mar sigaret do asa buya mar pikir tenangin na nadong do haro cerita tupi songoni kisuku nakapaditay mulawo pung mulo ning mabay jamita iko mar sigaret do asa buy tenang dungi buy mo hubay jamita queen dang nan nyojar ni tod di porbadiay tod di nahodar doy. Inspiring ikan Roh Kudus. Harus banyak-banyak berdoa, bukan malah mencari alasan dengan merokok dan lain sebagainya supaya mendapatkan inspirasi. Aline sahalinai bamuloy pangulan nago tiki di dok songoni dohot tamu sudi ruas ni huriye. Mula dong pe berek kamu pangulan igut tiki namar sigaret dope unangi berek kamu mahami nas mar sigaret ton. Mulai berek kamu dope kaparhala doon gudang namar sigaret di gereja unangi berek kamu. Sadok kesadaran tasadiri mana madok oh benar dang alani okape boyau songonon alani debatado marhito todina. Jadi harusnya kita diinspiring oleh Roh Tuhan dengan senantiasa berdoa dalam setiap pekerjaan dan tugas pelayanan kita. Di tahun 2025 imana naing sirang rangata 2 hari Minggu tanggal 10 sia goda ngaka program si ulahonota dang tolap ta mangulahoni moloso mangasahon guguni debatahit. Naing do di bagasan tangia kita mamukai saluhna. Doho mangulahoni asa totong boy mardalan hobar tulomoni rohan. Na batuluhono manaparpudi na perlu sepeopot talaho mangulaho parsuruon ni debata ima ikon adong dihita ngulu namar sahala dalam arti wibawa tegas dalam kebenaran. Petrus dan Yohanes tidak mau kompromi dengan kejahatan. Molo dirina sadiri doi pikiri si Petrus, molo kenyamanan doho ketenangan na do na dipikiri ni ibana, nabui do jaloon na hepengi sogokan ni si Simoni. Alai takas diturbuhi itor muruk si tutu do si Petrus. Dia tidak mau kompromi sedikit pun dengan kejahatan yang dirancang oleh Simon. Jadi praktek na niulahon ni si Simonon
idok doi di istilah teologi praktek simoni. Mulai dok praktek simoni ima halak na gemar menyogok. Lomorohana menyogok, menyuap orang lain. Amang inang panggilanmu sebagai seorang Kristen, jauhi dirimu dari menyogok atau disogok. Katakanlah kebenaran dengan penuh wibawa. Supaya apa? Supaya Tuhan menunjukkan keadilannya tengah-tengah dunia ini. Di sude bidang nata lalui, akayanakon na pasikola yang menggapai cita-cita, unang terpikiri hamu, maneng mainoku menyogok asa masuk yan ako PNS, asa masuk yan ako gabi polisi, asa masuk yan ako gabi tentara. Tangyakon. So hai tangyakon ali pikiri, buhama baenon mangaluluhay bang sa urang nigodang na laho mangalehos sogokan. Amang dan inang panggilanmu sebagai umat Kristian, jauhi semuanya itu. Praktek simoni sangat dibenci Tuhan. Nautung dohatani si Petrus labok dope. Idok, martangnya ko tutuhani ati tung anggiat di sesa dosa minin na tu si Simon. Molo taingo do sebelum nai ditikin na mergabus si Ananias do si Safira nang adong ampun itormate do si Ananias. Tulu jam nae mate nata na si Safira ala margabus na sida di pelean na pinasaha na tutuhan marhite na posona. Ala yang gotu si Simoni labok do pehatana tungpe molota jaha itu sangat keras. Alani ido tapadao madirita sian praktek-praktek Simoni taulahom ma ulaon mamaritahon hatani debataon tanpa kompromi dengan kejahatan, tanpa kompromi dengan kehendak diri sendiri, tapi biarlah kehendak Allah yang dinyatakan lewat setiap firman yang kita sampaikan. Dihamu nama nami nanami hudok sudedo hita disuruh laho mamaritahon hatani debata taulaho mai doho sitong namar barita naulii sebagai parhalado balam denggam madihobas ya kahobasanna sebagai ruas ni huria gabiak karuas na burju maibana unang holana karuas na tarida ditikina adong narikot di ibana alen naing maibana gabiak ruas na militan laho mangulaho na kaulaon pamarita na ulion di tonga-tonga ni ngoluna do di sudi ulaon di tonga ni huriope sudi aka gurukor sudi aka parpungu di ulaho may sadenggan ni denggan naing do kapunguan kori di tahun 2025 lam tumakkas laho mamaritahon hata ni debata marhite aka ede puji-pujian na ni dehon ala ni ringgas hamu marguru unang hola mendaftar hamu gabi anggota ni punguan ale marguru malas ari minggu nay tarida. Adong musai fenomena di gerejon, hola somar jadwal markur libur latihan kor, bertobatlah 2025 ini. Nah, hola dibaik gabungan ama gabungan ina dang roy. Udahlah tinggalkanlah yang semua kebiasaan lama ini. Ayolah memandang ke depan lebih jauh, lebih baik supaya lebih maju. Ala ulaon marbarita naulion dang boy tanggung-tanggung. Naking hudok adong haradeon dungi tinang yakon harus berwibawa dang boy hola terdaftar goar ikot takasdo pertanggung jawab ponon akan naung niulohon naung niulahon di tonga-tongan ya kepunguan songoni manang akan asik para musik song leader multimedia sudi mana adong di hurion molo marsiadu hita mangulahon akan asumitong dia ke ulau perbaditan naulion totu lam marbunga remma kuar ni debata pinomat di Cimanggisan. Alani dihamu nama nami nanami rade mahita dungi taula mai di bagasan tangyang huhut di bagasan sahala lahita laho pasautosa amen martangyang mahita. Mauliate ma di pasahat rohanami todo pamuali Tuhan alanaung di jauh ho hami bongot tuhara jomu nagabisi huton Kristus hami di ngulu namion gabi sahala Kristen di jauh ho do hami ali Tuhan dada holam mangihut toko alai doho do laho mamaritahon hatam dilihat portibion atong pakai mahami ali Tuhan narade mahami nuai pakai omu laho mamaritahon barita naulii marhite parngulun nami ganup marasada-sada marhite aka ulaun nami namarragami totong maali Tuhan di bagasan tangi yang kami mangulahoni ay hagogoon na siya kodo na boy tarpangasahok kami anggo siya hadirion nami Tuhan dang tolak nami laho manguluhoni sa luhut na alay alani asi dohot holong ni roham alani si lehol-lehommu na pinasahakmu Tuhami ima na patauhok kami Tuhan laho mamaritahon hatam di tonga-tonga ni portibion
tu sudah halak tu akan na olo majakon doh akan na manuda tu akan musuh doh tu akan nasoma kalau mohon barita nauli atau ngali Tuhan sai para sahalai hami saluna asa totong Tuhan unang olo hami kompromi tu akan hajahaton alai hatami mahatidak konon nami doh sitong ngali Tuhan di portibion asalam patarlo moni roham jalalam martabata babilangan ni halak nama kapor syaiho di tonga-tonga ni ngoluna tong marhite to dim to di perbadia patau pargogoy hamio saluhna laho mangauhon hatam nakutangi ho kami di bagasan tikyon ali Tuhan de bataho di ho kami do sudi ruas ni huriam siada dana name met sahat to kana matua pasu-pasu nasida di parngoluon ni nasida pada usia nakaparmaraan ni daging dohotodi akar ruas ni huriam namarhaga leon di bagasa pasahiton surduk ko tangamu nalabohi tu pamatang ni nasida asa anggia tanggal nasa panahi siapa matangna pasu-pasu nang akar ruas mi nagudang aka pergumulan dohot aka parsorion ni ngulu ni nasida asa totong boy tiur pikiran na Tuhan pos rohana tuho say urupamu nasida laho ruar siya naka persoalan ni ngulu ni nasida pasu-pasu mana niulan ni tangan ni ruasmon di dia pe nasida mula-ulaw na satung dapotan rezeki nasida Tuhan na tau hanguluan ni nasida atong Tuhan nami di bagasan sa minggon ragam na husak kapihami na ingulahonon nami say ramoti hami pasu-pasu hami sudi ruasmon lao mangulahoni asa hobar tulomoni roham maulahonon nami di bagasan biar midaho atong tangihon maali Tuhan tangiang pangiduan namion nausobahok kami holam marhite guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami amin. Marede mahita laos tisoma tapasahat peliata napaduahon dohot amplop diakoni sosial. Sang Puji Tuhan
totangnya koma peliata, martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masya na nilehom mito hami pelian nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mito hami, asalam girgir hami madok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salam.